One ntine chake ndiye majeza lero takulandirani koma ngani zake za zitopotopo zina za ku Zambia muziwa zomwe zikuchitika kuli bungwe ku Zambia ndakhala ndikuyesera kuti ndimvesese kuti chomwe chikuchitika nchani ndiye ine chakumwa changa icho muchionapo inotengani chanu tenticheze ndiye ku Zambia former president wa ku Zambia Edgar Lungu anamwalira pa 5 June 2025 ali nzaka 68 eti analamulira kufikira 2021 pamene analuza ma elections anawina ndi president omwe alipo panopo Hichilema dzina olima ndikuti panga pronounce koma ndionena kuti pa nthawi imene Edgar Lungu anali president panali mpungwe kwambiri chifukwa Hichilema anali opposition nde anthu ake analosa mfanayi president ndi opposition wedi amatani kaya moti Hichilema president omwe ali pano pawa anamangidwa kawiri nthawi yoti Edgar Lungu anali president eti ulendo winanga yakuti anachita block motorcade kunena kuti maybe president Lungu ankafuna kudutsa ndeka anapangidwa block akuti ndanapanga anazenga mulandu Hichilema president apano pawo nkwamanga kwa masiku pafupifupi 100 if not kupitirira amati treason eti zoterozo zoti anthu ake osamfanayi opposition yake ichayoti anthu oti otsutsana mwa upandu I would say eti kuti Hichilema anamangidwa kawiri mu ndi boma la Lungu amene amwalira ndende anthu oti analosa mfana nkuzapezeka nokuti mu 2021 Hichilema anatani anawina nda president panopo pamene Lungu basi zinatha amapanga zawo zina koma amadwala akuti matenda ake akuti chani achalasia ngati chula mulondola matenda awo koma ndokhudza pakhosi windi paipa ati mapanga nalo amavutika kuyankhula amavutika kudya chani zotero zonde akhala akudwala matenda oti analipo kalekale anachita kuyambiranso ndiye akuti pali claim choka kwa famileyo eti family akuti mmene president Lungu former president Lungu amadwala boma ilili la Hichilema silina wathandize akuti anayesera kupempha kuti awapitise ku chipatala kunja akanete treatment akuti amaona ngati kuti boma silikuwathandiza ndi atanachoka mwachinsinsi kunyamuka kupita ku South Africa pamene boma likunena kuti sizoona sama bloka china chilichonse ndipo anthu onena kuti zinthu zonena kuti panali ma issues ndikaleti ndi anapita ku South Africa nkukapezeka kuti anamwalirira ku South Africa konkuja atamwalira ku South Africa pa 5 I think monga mwambo wa boma lina lililonse former president wawo akamwalira maliro amakhala adziko sakhala family sakhala mtu mmodzi kuti ngati unali president I think mwambo wake ndonena kuti you belong to the people ete olo kunena kuti usiweso president but still unakhala mu office you belong to the people nde anthu akwenera so kutani anthu akwenera kulira nawo anthu akwenera kukhala nawo part of mwambo wa maliro I think that is according to sochani malamulo aku Zambia eti nde mpamene no pabwera mavuto akubanja akukana akunena kuti ainyaje former president Lungu sankafuna kunena kuti azayikidwe ndi boma kapena kuti boma lizakhale involved pa maliro awo eti nde ankafuna kuti abwezerese apitise maliro ku Zambia koma anapezeka kuti boma linanena kuti no ifeyo tipanga nawo chani mwambo chifukwa maliro ndi athu maliro nda munthu onena anali president eti and according to the law tikwenera kutani tikwenera kupanga mwambo wa maliro ndi waliyesa akwenera kukhala ndi mwayi okatani okatsanzikana nawo former president. He was not just a citizen. He was a head of state. And if somebody says there were issues, yes, there are always issues. But in death, we converge to honor the dead, to bury them decently for the president with all the honors, military honors. After the burial, we talk about anything we are unhappy about. Ndana apanga kuti akhali ndi 7 days national mourning yolira maliro eti after pamene popo anakonza zoti pa 18 June maliro anyamuka apite kutiko Zambia atakonza program yonse chani
anapeza kuti achibale acha maliro sana tumizi anasintha maganizo kufunsa kuti zakhala bwanji akuti ayi ainaje sana afune kunena kuti anthu aboma ili akapezekeko kumaliroko nde tika ku South Africa konkuno mpungwe wake otero kunena kuti okay iwo achinkwamba wanga arrange maliro mwambo wa maliro kuti ukakhalire ku South Africa konko mpaka na kuchali chichani anapanga zakhala manyuzi mosemu ma SABC chani kuti akuti former president ajawa ikakutiko aika ku South Africa, which is unheard of. Chifukwa choti anachita serve as a president pa dziko lonera kuti akwena kulemekezedwa mu dziko because if you serve in that office you for the people koma anyway sindikuziwa kuti ani ache pokambira nazi matani akulipanga blame uboma zambiri kuti sili nachita announce maliro andiyete akuti aboma akuti anayesera kwaimbira mafoni kwachita contact kuti ayankhulane akambirane zoti za maliro tichita announce bwanji ara maswaya kena kwana kudabwa apanga announce okaid de nangasi mbali yose ikunena zake mbali yose ikunena zake de sungaziwe kunena kuti cheni ndichiti koma anyway apezeka kuti anapanga zonena kuti maliro acha ayikidwe ku South Africa pa 25 June and apezeka kuti just hours before Attorney General aku Zambia asuma apanga hold maliro kuti asatani asachitidwe asuma kunena asumira banja la alungu zotero sonena rino anthu asangaike maliro se awo maliro ndaja ndadziko nde apezeka kuti court nditatani lapanga stop maliro mlambo uja kunena kuti timveka mulandu timve kuti zitha bwanji eti ndezungokhanga anthu akanganena maliro iyayi ifetikaika uku iyayi ifetikaika uku iyayi iwo samafuna uku iyayi asamafuna uku zoti zosakhala bwino eti sonena kuti munthu onena kuti anali president munthu wankulu munthu oti akwena kupatsidwa ulemu koma mapeto ake maliro ake asanduka nkhani nomati iyayi akupita uku iyayi akupita uku iyayi akupita uku nde sizikhala bwinoyi koma at the moment ndizoti kudikirirano kunena kuti court linena kuti chani akamena atagamulira ku South Africa South Africa kanena kuti yayi maliro apite mmanja mwa boma la ku Zambia maliro ndikuti apita mmanja mwa boma akanena kuti yayi basi akhala mmanja mwa banja ndikuti akhala mmanja mwa banja ayikidwa ku South Africa, which is strange kunena kuti akuti president of Zambia anakayikidwa ku South Africa, you know. Nde sinduziwa nena kuti nanga anthu makhala ndi malo makhala ndi monument mapita kaona kumakumbukira kuti like that's part of their history imene ndi history ya jani ya Zambia. So ndezi zikhala zoti jani yazilemba kunena kuti ya monument ya uyu maliro ali ku South Africa. I don't know anyaje wadzwa zomwe achita koma timva zomwe court litatani litapange decide. Nde munkhani zina ku South Korea kulivuto lalikulu kwambiri. Ku South Korea ntsaka zonse akhala kudya agalu amadya agalu mene anthu ena timajera mbuzi kaya ndi ng'ombe. Ku South Korea amadya agalu. Nde kuchoka chaka chatha kunabwera lamulo lonena kuti asiye kudya agalu. Ikhala ngati kuti odya agalu kapena kugulitsa agalu ncholinga choti azidya kapena zili kugulisa nyama ya agalu uzikhala mulandu. Nde zasokoneza anthu kwambiri chifukwa chonena kuti zinali mmene anthu amapangira ndi mmene zilili nkhumba olo mmene zilili mbuzi kuti anthu kumaweta eti kukhala ndi makola ndithu kumaweta kunena kuti adzigulitsa business ndithu yachikhalire. Nde chifukwa chonena kuti athetsa zasokoneza anthu ati kuli agalu pafupifupi 500,000 amene onena kuti amalimidwa katikati kuti farming yeti kuwetedwa ncholinga choti azidibwa. Nde anthu akusowa nazo chochita kuti ndi agalu atitani nawo nde nangwamba kumatani kumapanga euthanize kupaka kuwapha kumabaya ma injection owapha komabe achuluka 500,000 akusowa nawo zochita. Ena afuna kuti azidyabe ena akuti ndi agalu atitani nawo. Nde ilo ndi vuto lomwe lili ku South Korea kayatani nalo sindikuziwa. Kunachitika chivomerezi ku China. Nde nthawi chivomerezi chimayamba banja lina linali lakhala pansi chakudya chili pa tebulo afuna ayambe kudya. Nde nyumba yamba kugwedera anthu kuyamba kuthawa
kuphatikiza ana amene anakhala pamenepo kumadya ndi mnyamata uyu anakanika kupirira kuti maka mathawa onse akuthawa koma iye pakana anabwerera kuti yayi ineyo chakudya chija dziko lokugwedera muchita mantha anabwerera kuthamanga kwamba kutani kwamba kuphaka pamene madya abambo ake athamanga mukalipira kuti tasiya zimene zotiye kuthawa ndina kuti ananyamula mbali popita amubweza nazo kuti tatiye tingothawa imeneyo ndiye yachita go viral ilipana pali post kuti achimwene ukanika kusiya chakudya ngakhale chivomerezi chitamenya. Nde kubalina kunadzatchuka kuti president wa ku Rwanda Paul Kagame amene wakhala akulamulira kwa zaka 25 kunena kuti wadwala kwambiri zakayakaya zija zakhala zikuzungulira ma social medias. Nde boma la ku Rwanda lanena kuti nkhani ndi yabodza anasowa pakatipa chifukwa chonena kuti amapuma ngati holiday chabe koma wakhala akuchita host anthu achina former president wa ku Nigeria Obasanjo anali komweko president winanso anapita ndithu wakhala ndithu akuonekera bwinobwino masiku apitawa kuachita host ma president okwalandira za bwinobwino akuoneka kuti ali bwinobwino koma for some reason pa internet pachuka zonena kuti wadwala kwambiri ali kuchipata Germany koma akanitsitsa kuti sizoona ndipo waonekadi kuti akulandiradi alendo kuachita host za bwinobwino. Nde kumbali ya technology Elon Musk company yake Tesla yatulusa mataxi yoenda okha amene akuacha ma robot taxi yotena kuti galimoto chaizikhala kuti kuenda yokha yopanda driver ingokhala kuti wayika location idziyendetsa yokha ukwera chitseko chitsekeka basi iyenda mpaka nake akufikisa kumene kuyenera kupitako. Wangoyamba kumene magalimoto oyamba watulutsa ndi akuti afuna kunena kuti adzadze dziko lonse magalimoto amenewo oyenda okha onena kuti ungoidalira galimotoyo kuti ikakupitisa mukazazikwera muzatiuze mukhale ndi madzulo opambana.